Kumusta ubing? Siyak ti maestrayo. Maestra Roma, ti leksyon tayo tatang aldaw, kat numero maysa agingga sangapulo. At data yun, ti may kapito nga lawas, ti may katlo nga quarter, maysa agingga sangapulo. Sakbay tayo mang rubibing kat kumararag tayo manpay. Apo, agyaman kami manan, ti maysa nga aldaw, nga imparabon mo kada kami. Si kaapo tinangnang runa nga mangisuro kada kami. Kaduan na kami, ti leksyon itatabigat. Tinaga ni Apo Jesus. Amen. Kitaan kayo man, ti tiyempo ita. Nainit, natulo, naulap, na bagyo, pinaangin nga ta. Gusto, itakat na init. Kumansyon tayo man nga rod ubing, napauluan ti anya ti tiyempo ita nga aldaw. Maysa agingga sangapulo. Nagkansyon tayo ubing. Maysa, dua, talo nga baka, upat, lima, inom nga kalding, pito, walo, siyam nga baboy, sangapulo nga aso. Mingmingan tayo, dagitoy nga ladawan, ken bilangan tayo. Daytoy ket bus. Maysa nga bus. Agbilang tayo. Maysa, duwa. Duwa nga kotse. Agbilang tayo. Maysa, duwa, talo. Talo nga strawberries. Agbilang tayo. Maysa, duwa, talo, upat. Upat nga bibi. Agbilang tayo. Maysa, duwa, talo, upat, lima. Lima nga sabong. Agbilang tayo. Maysa, duwa, talo, upat, lima, inem. Inem nga naragsak nga rupa. Agbilang tayo. Maysa, duwa, talo, upat, lima, inem, pito. Pito nga lames. Agbilang tayo. Maysa, duwa, talo, upat, lima, inem, pito, walo. Walo nga bola. Agbilang tayo. Maysa, duwa, talo, upat, lima, inem, pito, walo, siyam. Siyam nga karabasa. Agbilang tayo. Maysa, duwa, talo, upat, lima, inem, pito, walo, siyam, sangapulo. Sangapulo nga tarong. Nalalaing ubing. Ulitan tayo manen ti agbilang. Maysa, duwa, talo, upat, lima,
inem, pito, walo, siyam, sangapulo. Kan kayo nga ro ti 3 stars, ta tinulad dak nga nalaing. Ibatyan kayo ti aramiden nyo di ta pagtaangan nyo. Ag-practice nga agbilang, ken isurat met ti numero nga maysa, agingga sangapulo. Agyaman na kanyayo ubing ti panagdangdangagyo. Sapay la kuma, tada na sursuruyo itata nga aldaw. Kasta nga rud, akikita tayo manen, ton sumarano nga video lesson. Agyamanak!